Merhabalar, sevgiler, saygılar, hürmetler. İstanbul'dan Pendik Gözdağ Sosyal Tesislerinden herkese kucak dolusu sevgiler. Bugünkü konumuz Türkiye mi, Vietnam mı, fiyatlar, ticaret. Eğer 10 yıl önce veya 8 yıl önce aynı imkanlarım olsaydı veya 1 milyon dolarım olsaydı Vietnam'a mı yatırım yapardım, Türkiye'ye mi yatırım yapardım? Bunu değerlendireceğiz. Başlıyoruz. Bir yıldır ilk defa Türkiye'ye geliyorum. Dışarıdan bir göz olarak bazı şeyleri tabii değerlendirmeye ihtiyacı duyuyorum. Şu an karşımızda e, Tuzla Tersanesi, adalar bu tarafımızda ve bu tarafımızda da Sabiha Gökçen Havalimanı. Şimdi Gözdağ Sosyal Tesislerine geldik. Burası benim İstanbul'da sevdiğim güzel yerlerden de bir tanesi. Burayı bayağı seviyorum. Özellikle de misafirlerimle kahvaltı yapmak için burası benim çok sevdiğim bir yerdi. Hala da öyle. Evet, şimdi çayımızı aldık, masamıza oturduk. Biliyorsunuz ben çay hastası bir insanım. Şimdi değerlendireceğimiz konulara gelirsek, İstanbul'a geldiğimden beri veya işte Vietnam'da olduğum süreçte İstanbul'da iş yapan, ticaret halinde olan arkadaşlarla görüştüğümde şöyle bir konudan bahsettiler. Mesela dediler biz yurt dışından mal getiriyoruz. Şimdi yurt dışından mal getirdiğiniz zaman ne oluyor? Mal yola çıktığı zaman size evraklarını gönderiyorlar kargoyla. Siz gümrüğe başvuruda bulunuyorsunuz. Bunun vergisini peşin ödüyorsunuz. KDV'sini peşin ödüyorsunuz. Ama malı Türkiye'de vadeli verirseniz ne oluyor? Sizin kasanızdaki nakit akışı büyük bir ölçüde zarara uğramış oluyor. Bu zararı gidermenin yollarından bir tanesi de, bunu da konuştuğum esnafların çoğundan bir kişi söyledi. Ben vadeli bile verirsem malın verdiğim gümrük vergisiyle KDV'sini alıyorum. Bu şekilde kasam hiçbir zaman sıkışmıyor. Ödemelerim hiçbir zaman üst üste binmiyor. Dedim abi çok mantıklı bir şey. Ticareti anlamışsın. Bu birinci konu. İkinci konu, şu an mesela bugün dükkan için bazı alışverişlerde bulundum. Gerçekten fiyatlar eskiye göre oranlarsanız, tabii dolar kuru karşısında hesaplarsanız yine uygun ama normal bir vatandaşın geçim veya aldığı ortalama maaşla veya bir esnafın, bir işletmenin, bir restoranın aldığı fiyatlarla mümkün değil. Yaşaması veya ayakta kalması çok zor olduğunu görüyorum. Bunun haricinde Vietnam'a eğer bu yatırımı yaparsanız ne oluyor? Birinci avantajımız fiyat stabilitesi, kur değişkenliği olmadığı için birçok şey biraz daha stabil. Özellikle ürün alma konusu stabil. Tabii ki savaşın bunda etkileri oldu. Vietnam'da da belli bir miktarda fiyatlar arttı. Ama geri düştü. Mesela yakıt fiyatı arttı, şu an eski fiyatının altına indi. Gıda fiyatlarında aynı şekilde bu indirimleri görebiliyoruz. Ama maalesef Türkiye'de şu an fiyatlar arttıktan sonra bir daha kolay kolay aşağıya inmiyor ve sürekli artış göstererek gidiyor. Yani bugün mesela bir salça baktım. Eskiden biliyorsunuz 500 gram altında salça yoktu ev için perakendede. Şu an 350 grama düşmüş ama fiyat sürekli artmaya devam etmiş. Yani bir de şöyle bir durum söz konusu. Yani porsiyon küçülüyor ama fiyat hala artışa geçiyor. Herhangi bir indirim gelse de fiyatlarda herhangi bir düşüş olmuyor. Bu da ticarette stabiliteyi azaltıyor. Bu azaltan en önemli şeylerden bir tanesi de bu. Bu yüzden birinci avantaj Vietnam'daki kur dengesi, kurun fazla değişmemesi ve fiyatların stabil kalması. Yani fiyatlar stabil kalırsa kar oranınızı her türlü koruyabiliyorsunuz. Az da olsa koruyabiliyorsunuz ama sürekli fiyatlar artarsa, ki çoğu restoranda da İstanbul'da şunu gördük, menüde değişiklik tarihi yazılıyor. Yani 15.5, en son gittiğim restoran 15.5 2026'da fiyatları tekrar arttırdığında bahsediyor. Ki biz mesela şu an Vietnam'da 2 senedir hiç fiyat artışı yapmadık.
Hiç menü değiştirmedik. Biz de bu seneden sonra, yani bu senenin ortalarına doğru veya işte son çeyreğinde bir menü fiyat değiştirmesi veya menü güncellemesi düşünüyoruz ama bu şu an çok elzem değil. Diğer bir konu tabii ki yakıt fiyatları. Yani şu an Türkiye'deki şehirde 1600 liraya bir depo dolduramıyorsunuz. Yani en az 2500-3000 liraya yakın fiyatlar oluyor arabanın tabii ki cinsine göre. Bunları düşünmek lazım. 10 yıl önce veya 8 yıl önce tekrar cebimde 1 milyon dolar olsaydı Türkiye'ye mi yatırım yapardım acaba, Vietnam'a mı diye düşünürken tabii ki ticaretin önemli şeylerden bir tanesi fiyat stabilitesini koruyabilmek. Çünkü müşteri sürekli değişikliği sevmez. Bu yüzden de eskiden çok yoğun olan restoranların Türkiye'de iş yapan şu an bu kadar yoğun olmadığını, daha çok kahvecilerin iş yaptığını gördük. Ama bu süreçte bunlar da tabii çok para kazanıyor diyemeyiz. Bu yüzden bazı şeyleri de iyi tahlil etmek lazım. Benim yine eskiden aynı şekilde bir şansım olsaydı ben yine Uzak Doğu'da veya Vietnam'da yatırım yapmayı seçerdim. Şöyle bir durum var şu an. 2026 yılı Vietnam'a, şu an 6. aydayız. Vietnam'a yatırım yapmak için altın yıl olarak değerlendirebiliriz. 2027'de kanunlar tekrardan değişecek. İşler biraz daha fazla zorlaşacak. Çünkü Vietnam'ın istediği büyük yatırımcılar yavaş yavaş gelmeye başladı. Bunların etkilerini ufak ufak görmeye başladık. Özellikle Arap Yarımadası'ndan gelecek yatırım ve Türkiye'deki belli bir grubun Dubai'de olan parası Uzak Doğu'ya doğru harekete başladılar. Bu yüzden bu sene yatırım yaptıktan sonra önümüzdeki seneden itibaren yatırım şartları bir tık daha ağırlaşacak. Sebebi de bu ülkelerin Vietnam hükümetiyle yaptığı bazı özel anlaşmalar. Bu yüzden şu an hala üretimde Vietnam daha avantajlı. Tabii ki şu anda TİKA ve devlet tarafından bayağı bir çalışma var. Ho Chi Minh'e şu an konsolosluk için yer kararı verildi. Atamaya bekleniyor 1-2 ay içinde. İşler biraz daha hızlanacak. Askeri ateşemiz atandı. Askeri ateşinin yardımcısı yakın zamanda gelecek. Ve özellikle Vietnam-Türkiye arasında savunma sanayisi işbirlikleri gerçekten dikkat çekiyor. Şu an Vietnam Özel Harekatı Türk tabancalarını kullanıyorlar ve bunun daha ilerisi dronlar, yani askeri İHA'lar. Bunun haricinde helikopter anlaşması, ayrıca diğer tür makinalı ve ağır piyade tüfekleri konusunda anlaşmalar sağlanacak yakın zamanda. Bu ilişkiler gelişmesi için tabii ki daha fazla iş adamının Vietnam'da kendini her platformda gösterebiliyor olması lazım. Bunun için uğraş veriyoruz. Daha önce dediğim gibi gelecek iş adamlarına gücümüz yettiği nispette yardımcı olacağız. Olmak için de elimizden geleni yapacağız. Bunu bahsetmiştim. İstanbul'da olma sebeplerimden biri de bugün Türkiye'deki büyük bir NGO olan bir iş adamları derneği, bir sanayici iş adamları derneği ile görüşmek ve Vietnam temsilciliği için teklifte bulundular. Daha önce online meetingleri yaptık. Bugün de gidip yüz yüze inşallah görüşeceğiz. Bir sonuç çıkarsa Türkiye'de, Vietnam'daki ayakları ben olacağım. Gereken yardımları yapmak adına, hazırlıkları yapmak adına ve buraya gelen iş adamlarına belirli bir istihdamlarına yol göstermek adına ben burada olacağım. Dediğim gibi amacımız Türklerin her platformda iyi tanıtılmasını sağlamak. Bu, dediğim gibi her zaman da söylüyorum, hayır işleriyle başlar ve diğer platformlarda da sonra gittiğiniz zaman, davet edildiğiniz zaman bir isminiz, bir yeriniz olur ve bu belli bir gücün üzerine ulaştıktan sonra Vietnam hükümetiyle yapacağınız işlerde daha rahat pazarlık edebilme gücü verir. Lütfen bunları izlerken ve dinlerken bazı şeyleri es geçmeyelim. Bunlar çok önemli konular. Vietnam yeni bir pazar Türkler için belki ama çok aktif bir pazar üretimde. Üretim maliyetlerinin düşüklüğü, kur stabilitesi, bakın bunlar her şeyi etkiliyor. Bu yüzden amacımız bu. Bunun haricinde kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı
Lütfen unutmayalım. Vietnam Muhtarı kanalının gelirleri Vietnam'daki yetimhaneye gitmektedir. Bu yetim ve öksüz çocukların önüne bir tas çorba, bir kap yemek koymak istiyorsan sen de katıl butonunda, biliyorsunuz bizim katıl butonu 3 dolarla başlıyor. 3 dolarlık bir yardım yapıp bir çocuğun önüne bir kap yemek koyabilirsin. Bunların makbuzlarını da her platformda paylaşıyoruz. Gerek Instagram'da paylaşıyoruz, gerek YouTube üzerindeki videoların içinde paylaşıyoruz. O yüzden buna bir destek olmanızı, Türklerin ne kadar yardımsever olduğunu göstermeniz için bekliyoruz. Videonun devamını başka bir ortamda çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine bir uzun tatil arifesindeyiz. Uzun bir tatil. Şimdi yoğun bir İstanbul trafiği geçirdik. Bir tatil yaptık arada. Şimdi Ho Chi Minh'e döneceğiz. Gerçekten bugün de çok yoğundu ve çok yoruldum gerçekten. Şimdi yemeği kalkıştan sonra göstereceğim, yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra direkt Ho Chi Minh'e inişe kadar, yani 2 saat kalaya kadar yaklaşık 7 saat uyuyacağım. Bu uçak yeni bir uçak. Kendi ayrı odaları var. Oda şeklinde, yani suite şeklinde yapmışlar. Gayet başarılı. Bunu deneyimleyeceğiz hep beraber. Görüşmek üzere. Evet, bu yeni bir uçak. Bildiğiniz gibi şey oluyor, tamamen kapanıyor kapı. Güzel bir relax set çantası verdiler. Ve harika bir kulaklık. Bu kulaklıklar 500 euroymuş. Bizim gibi böyle bir suite yapmışlar. Ayak mesafesi gayet güzel. İşte görüşmek üzere. Evet, şu an terliklerimizi giydik, çoraplarımızı giydik. Bu relax setin içine göstermek istiyorum biraz. Güzel bir çanta vermişler. Bunun içinden kulaklık çıkıyor. Güzel bir göz bandı çıkıyor, uyku bandı. Ve diş macunu, lip balm, güzel markalar. Bu da kendime ait bir depolama alanım var, şifre koyabiliyorum ve koltuğum tamamen yatak oluyor. Şimdi masamız kurulacak. Başlangıçlardan devam edeceğiz. Evet, şimdi çorbamız geldi, meze tabağımız geldi, ekmeğimiz geldi. Bu ekmek 1000 yıllık bir maya. Para başlayacağız şimdi. Sonra ana yemeğimiz gelecek. Afiyet olsun. Ana yemeğimiz tavuk şiş, bulgur pilavı, köz biber, domates, gayet görünüyor. Evet, akşam yemeğinin son parçası Maraş dondurması, fıstıklı sarma, baklava, çilek ve diğer bir tatlı daha var, onun adını bilmiyorum. Afiyet olsun, sonra yatağımızı serip uyuyacağız. Evet, şu an 2 saat 40 dakika var. Kahvaltının başlangıç tabağı geldi, sonra sıcak ekmekler gelecek. Başlangıç. Son olarak da ara yemeğimiz pankek. Her zaman muhtarın favorisi, demli ve çay.